Payaldo, kayo man idol. Tara, tukyan nyo kami, Punta Palakol, Summer Days, Kenny Florida Blanca, Manakanga, idol. Sikat sa kayong kababangan ni Apasyalan, Obi Pandilya, ining kikatang kuntalan. Hoy ni Bill, anak alwalas Kenny Dalan, nandiang mapad. Presko naman yung hangin na sasalit ng kikatang idol. Ayan. Malumtapa mo, Kenny Palakol. Malapit na naman pa niyan, entrance na. Kaya pinindalan ni idol. Palakol. Pinta kami kayo ni idol. Uling balita ni Karing. Lumabing kamumpang anak kanyaman mantino Kenny malino yung danong at marimla yung danong oni na yung entrance ni Palakol. Kenny idol ating bayad 30 pesos per head nang bilang ko kataw tsa 30 mo anak kamuran idol Kenny tara na yayan tayo ulit yan mga kakitsitang banda ka rin, idol. Kaya pinitang aman mandang Tete, Tex, Gini, o ito. Nakakatuloy, malapit na na kanya. Kaya tang pipandil ko na aman mandang Gini Palakol. Kanya man bibiyay Gini. Na nakalingis. Presko, idol. Kayo ba, punta na kayo? Siguro na yan, kayo punta na kayo ni idol. Higit na ni Q Kenny nung makanani ka kasanting iningaman naman daw ko. Kaya, ni Tete SFX. Kailangan na ni Tete ngayon. Karin na kalmantilo idol. Akin suman po ito. Lumating target. Ayan. Magtaka Kenny idol o takal na sakin mo rin nasabihan takal na mandilo o rin ayan Miracle no rin cottage Kenny idol o rin cottage hada Kenny sa 300 lang o takal mandilo pero kami nakikinan mong cottage kasi lakaran niya mo ini pasyalan niya mo at pagbabad kami sa buli yan linawin mo muna talagang malino yung danong ang pong marimlo yan daming naliligo ngayon dito sa Palakol. Aro Oni Alala ko po to Puldas Smith Commander yan gawin niya, pagmasdan niya. Hop! Hop! O itana. At yun ay kita lalam. O, parang almandilo. O. O ito. Bigla ko ning sweater commander. O sige, magkain ako. Magbabad na ko. Video pam. Miracle no pin talaga din cottage Kenny. Maybe na lang kapanintunan ding baluga Kenny. O taita na ausan daw. Karelala rin ilang makibandi. Kalino indano mo. O. At napakarimli.
O, dakal mandilo, kening lalamtete, ning Esitex. O yan, ning Esitex. Ito ang Na balakon. attitude. Mahaba to. Hanggang doon pa yan. Ikot. Magbabad mo, aliko. Sige, magbabad na ko. Marimline danom eh. Malino. Ken, libre mo yung impamandilo, idol. Mamayad ka mo talaga, entrance. Kampong parking fee, 20 pesos. Sulit na ka. Matla. Magkaswelo kang mandilo. O, kakagit ko naman, ang karakal mandilo. Marimlain ganun. O, at napakalino. O, Arimla. Lamig. o ini na. Ibat na akong mendilo, idol. Anak ka rin lang. Lamig. Kaya kayo, nung ikaw pa may pasal Kenny, subukan niyong magpasyal. Bang kanita naman na agitsu nung makanano kasanting at kanyaman mandilo kayo ng ilugani. Ayan. Takala rin dada yung mandilo kayo ni idol. Yan. Nya, di kayo matsuke bale, nanano kayo po. Mapaling panahon ngeni, lumual kayo. Kenny, magparimla kayo pindanon. Palang mong makababad ko kay Nyelo. Eh, yung damdaman yung pali kay idol. Pero nga doaret ah. Ato no, kainin mo naman.